Үглөөнэй мэндэ! Танин мэдэхын шууд уулзалганууд. Амар сайн, хүндэтэ манай радио шагнагшад! Мүнөөдэр бидэ Буряадай арадай поэт, Буряадай болон Ород Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, Ярослав Гашегай нэрэмжэтэ шангай лауреат, Ород Уласай уран зохёолшодой болон сурбалжалагшадай холбооной гэшүүн Галина Хандуевна Базаржаповагай зохёохы замтай танилсажа байнабди. Мүнөө манай сэхэ дамжуулгада мэдээжэ сэтгүүлшэн, «Буряад үнэн» газетын ветеран, Буряад Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Николай Дабаевич Бадмаринчинов сэхэ дамжуулгадамнай ерээд байна. Сайн байна. Сайн байна. Мүнөө иигээд үглөөгүүр хар арта бодоод, манда гүйжэ ерэһэндэтнай ехэ һайниие хүргэнэбди. Тиигээд мүнөө энэ зугаагаа эхилхэдээ би үглөөнэй хэлэһэн байнаб даа, Үлэгшэн нютагһаа гар утаһаар холбоо барижа, Галина Хандуевнамнай Үлэгшэнэй дунда һургуули дүүргэһэн, тэндэнь мүнөө музей бии. Тиихэдэ Галина Хандуевнагай зохёохы замаар үхибүүд ажал бэшэжэ, конференци юумэндэ хабаадажа, түрүү һууринуудые эзэлнэ, мүнөө олимпиадада баһа шүлэгүүдыень уншажа, бэшэжэ, ехэ һайн амжалтануудые туйлаһан байна. За, тиигээд лэ Галина Хандуевнамнай һургуулияа дүүргээд, Буряадай гүрэнэй багшанарай дээдэ һургуулида ороһон байна. Тиихэдэ та баһал тэрэл таһагта ород хэлэ бэшэгэй багшанарай таһаг дүүргэһэн байнат, хамтадаа хоюулаа 1969 ондо ерэжэ ороһон байнат. Тиигээд тэрэ сагые дурсаа һаатнай гэжэ гуйха байнаб даа. Галина Хандуевна бидэ хоёр 69 онһоо тоолоо һаа, 53 жэл соо танил байнабди. Тэрэ сагһаа нүхэсэжэ эхилээ һэмди. Тиимэһээ би тэрэ энэ хара үглөөгүүршье болог лэ даа гээд гүйжэ ерэнгүй байхын аргагүй байгааб тэрэ. Һайн даа. Ехэ өөрымни минии уялга болоно. Аяар 50 гаран жэл соо танилбди, «Буряад үнэндэ» 33 жэл соо хамта хүдэлөө һэмди, ММ одоол түшэлсэжэ. Тиихэдээ энэ дамжуулгада хабаадажа байһандаа би тон ехэ баяртай байнаб. Болой намайе ерэ гэжэ үлүү уриһанайшье хэрэггүй, бэдэмсээрээ би зүбшөөлөө үгэжэрхёо һэм бэ. Тиигээд тэрэ 69 ондо Галямнай 17-тайхан эдирхэн залуу басаган байгаа. Бурфагай, но, нэгэ факультет, түүхын, хэлэ бэшэгэй, тиихэдэ тэндэнь буряад таһаг, ород хэлэнэй таһаг гээд и түүхын таһаг гээд байгаа юм даа. Тиигээд Галямнай 17-тайхан, тэрэл жэлдээ һургуули дүүргэһэн, харин би армиин сэрэгэй алба хэжэ ерэһэн, уже 22-той хүсэд болоһон, уже яһала бүдүүн хүн болоод ябааб. Уһан далай дээгүүр ябаад ерээ гэжэ. Но, далайн эрьедэ тэрэ далайн сэрэгэй авиаци гээшэ даа, ябаһан юм. Тиигээд, но, тэрэ сагһаа би энэ Галина Хандуевнае нэгэ онсо маягынь абаһаар абяажархёо һэм. Тэрэ факультедайнгаа тэрэ буряад хэлэнэй таһагай тэрэ зохёохы ажалда, тэрэ буряад литература, буряад аман үгэ шудалдаг зон хадаа тэрэ уран зохёолой тиимэ шүлэһэтэй оюутад нэгэ бүлэг болоод, ханын газетэ юумэ гаргаха, тиигээд оюутадай урда баһа шүлэг, рассказуудаа уншаха гэхэ мэтээр. Тиигээд тэрэл түрүүшынхиеэ Галиин шүлэг уншахыень тэрэ хамтын байрын Ленинскэ комната гэжэ байгаа гүб даа. Үгы, Ленинскэ комната бэшэ, Улаан булан гээл даа. Тиигээд тэндэ тэрэл уран зохёолой кружогойхид бэлэй гү, али али өөрынь тэрэ 315-дахи группынхид бэлэй гү, ерээд тэрэ Галимнай шүлэгөө уншаа һэн. Тиигээд тэрэ иимэ ехэ зөөлэн, сэдьхэлэй уянгые би абаһаар ойлгошоһон һэм, ехэ намда һайшаагдаа һэн. Тиигээд сугтаа 4 жэл һураабди нэгэл хамтын байра соо. Тиигээд энэ буряад хэлэнэй таһаг үшөө үлүү 5 жэл һурадаг байгаа. Тиигээд лэ 74 ондо Галимнай энэ юугээ, институдай дүүргээд, тэрэ үедэ хадамда гаража үрдишэһэн байгаа, тэрэ Зэдын гэгээтын хүбүүн, но, город шадар үдөө болоһон Николай Дашеевич Дашеев гээд. Тиигээд хадамда гараад, уже юун, түрүүшын хүбүүн Роман гэдэһэн соонь уже бии болошоод байгаа. Тиигээд урид одоо үнэндэ ябаад, юумэнүүдээ тушаадаг, толилуулдаг хадаа, нэгэ даб дээрэшье нэгэ тиимэ хэлсээн байгаа һа. Юугээ дүүргэмсээрээ, институдай дүүргэмсээрээ, юун яаха гэжэ. Үнэндэ хүдэлхэ болохо гэжэ. Тиимэ лаб таб хуу хэлсээн байгаа. Тиигээд зэ, ерэбэ һэн гэлэй, тэрэ һургуулияа дүүргээд, тэрэ хэды багта юм, июнь юм гү, август юм гү, ошоходонь, Цэдэн Цыбудеевич Цыбудеев гэжэ ехэ бэрхэ, бэрхын хажуугаар ехэ шанга тиимэ эрхилэгшэ редактор, ахамад редактор байгаа. Тиигээд баһа харахадань тэрэ нэгэ бишыхан, хоншоорхон басаган, тиихэдэ гэдэһэтэй болошонхой. Тиигээд тэрэ урид үгэһэн үгэнь һэжэгтэ орожо эхилбэ ха юм даа тэрэ ноёной. Тиигээд тэрэ хээлитэй хадань, ну, отказ сохёо гээл даа. Арсаршье. Тиихэдэнь яаха бэлэйб гээд тэрэ, ну, тэрээн тухай би олодошье дуулаһан би, хүнүүд хэлэһэн байгаа юм гү, хэн, сэхэл тэрэ партиин Буряад обкомой нэгэдэхи нарин бэшэгэй дарга Андрей Рупьевичтэ Модогоевто оро гэжэ. Зэ, оробо даа. Тиигээд тэрэ ном соогоошье, үнэндөөшье бэшэдэг һэн гээд лэ, иимэ улаан хибэс гээд лэ тэрэ шала дээгүүрнь дэбдээтэй, саана холо ялагар ута столой саана Андрей Рупьевич һууна һа. Зэ, тэрэмнай ехэ юрын, но, зоноор үгы ойлголсодог хүн байгаа гээб даа. Зэ, юун бэ гэхэдэ, ну, тэрэл ушараа хэлэбэ ха юм даа. А Андрей Рупьевич, Цэдэн Цыбудеевич хоёр тэрэ бүри дайнай урда комсомолдо, Буряадай комсомолой обкомдо сугтаа хүдэлһэн нүхэд байгаа. Но, тиихэдэнь трубка телефона абаад лэ һа: «Цырен, что такое?» — гээ. Юундэ энэ залуухан басагые иигэжэ арсажа, иигэжэ зобоожо байнабши гэһэн. Тэрэнь юумэндээ урдаһаань ехэ тэрэ. Тиихэдэнь никаких разговоров, ага. Всё, я отправляю гээд, ага. Тиигээд лэ тэрэл сагһаа Галина Хандуевнамнай 69 онһоо мүнөөшье хүрэтэр, но, олон тушаалнуудта үнэндөө хүдэлөө, тиигээд мүнөө «Байгал» журналай редактор, энэ «Үнэн дүхэригые» бүри хэды 15 жэл соо хүтэлөө юм гү, ха. Тиигээд лэ ехэ нэрэ зэргэнүүдтэ хүртөө, энэ Буряад Улас дотороо мэдээжэ уран зохёолшо, уран шүлэгшэ гэжэ суурхаа, тиигээд лэ энэ мүнөө болоходоо, тэрэмнай хэды, 47 жэл боложо байна гээшэ ааб даа, хүдэлһэниинь, али 48 жэл юм гү, ха, тэрэмнай нилээн болоно лэ даа. Тиигээд лэ тэрэ би Галина Хандуевна 74 ондо ерээ, би 80 ондо тэрэ Хэжэнгэдэ нэгэ заахан багшалаад, аймагай Хэжэнгын гол гэжэ сониндо, сониной редакцида хүдэлһэн байгааб. Тиигээд 80 ондо үнэндэ тэрэ Александр Жалсанович Жамбалдоржиев гэжэ мэдээжэ буряад уран зохёолшо намайе зууршалһан байгаа. Тэрэмнай ехэ бэлигтэй уран зохёолшо, сэтгүүлшэн байһан. Тиигээд Галина Хандуевна бидэ хоёр хоюулан энэ ехэ зохёолшын дали доро хүмүүжэжэ, бүри дали ходоёо ургуулһан хоёр гээшэлди даа. Ну, тиигээд лэ 33 жэл соо хүдэлхэдөө, но, Галиин үнэхөөрөө зохёолшон бүхэн сэтгүүлшэн хүсэд боложо шададаггүй юм, аха. Түбһын зохёолшон, аха. Харин Галимнай алишье тээшээ тэгшэ, аха. Ёроо ялас гэмэ шадабаритай сэтгүүлшэн, ялас гэмэ бэлигтэй уран зохёолшо, ирагуу найрагша болоно лэ даа. Тиигээд минии хараһаар байтар түрүүшын сборник, тээ, үндөөшье гаргажа байгаа юм даа, шүлэгүүдээ, түрүүшээр гол түлэб шүлэгүүдые, тиигээд лэ тэрэл баһал үдэрэй зургаан хуудаһан гэжэ норматай хадаа тэрэл яанабши, но тэрэ нормаяа үгэхэ ёһотой. Тиигээд бэеэ баалжа байгаад, тэрэнь ехэ энэ уран шадабаридань ехэ һайн юм болоо, дүнгэлтэ, тиимэ түлхисэ боложо үгөөл даа, тиигээд. Тиигээд хожомынь тэрэ уянгата үгүүлэлнүүдые бэшэхэдээ, энэ буряад литературада тиимэ үсөөхэн лэ даа, энэ Галина Хандуевнагай хэмжээндэ тиимэ уянгата дурсалгануудые, бага наһанай, нютаг тухайгаа. Тиигээд лэ би юу гэжэ хэлэхэ һананабши гэхэдэ, тэрэ Галина Хандуевнамнай энэ бүхы энэ бэлигынь эхин гэхэдэ, энэ уянгата долгинойнь эхинь гэхэдэ, түрэһэн үлэгшэн нютагынь болоно лэ даа. Тиимэ даа. Яахааргүй. Тиигээд лэ тэрэ нэгэ нёдондо бэлэй гү, уразанда гү, буусын һургаал гэжэ нэгэ шаргал хабтатай ехэ нилээн зузаан ном гаргаһан. Тиихэдэ энэ жэлдэ «Зээрдэ» гэжэ, «Зээрдэ» болоно, аха. Тиимэ ном гаргаа, аха. Тиигээд «Зальбарал» гэжэ номынь гараа. Тии, тии, зүб, зүб, аха. Олон тэрэ. Эндэ «Эхын энхэрэл», «Уулзуур», «Одото заяагаа айладхыт» гэжэ гээд олон номуудай автор болоно юм даа, аха. Би тэдэ бүгэдые хуу уншаһан, бүри одоол юунэйнь, саарһанайнь дахин дан соортор уншааб гэхэнь хайшаа юм һаа, но нилээн тэрэл дабхар, дабхар уншажа, тиигээд тэрэл Галина Хандуевнагай бэшэһые гэжэ юутэйгээр, карандаштайгаар иигээд лэ бүхы тэрэ холбуулал үгэ юумэнүүдыень, аха. Ямар баян, баян хэлэтэй гээшэб даа. Энэ хэлэнэйнгээ талаар тэрэл урданай мэдээжэ зохёолшод, Георгий Дашабылов, Галина Хандуевнагай ехэ багшань байһан, уран шүлэгшэ, баһа прозаик байһан Хэжэнгын, аха, тэрэ Цырен Раднаевич Галанов, аха, хуу энэ Галина Хандуевнагай багшанар болоно, Михаил Батоин, аха, но тушаан болоо юм гү, эдэмнай хуу Хэжэнгын хүбүүд болоно лэ даа. Эдэ гурбуулан, Александр Жамбалдоржиев баһа Хэжэнгын. Тиигээд лэ Галина Хандуевнамнай тэрэ нэгэ тэдээнһээ абаһан юумэеэ хуу бүхөөр сэдьхэлдээ, ухаандаа хадуужа абадаг байгаа. Тиигээд тэрэнээ бэһэ тэрэл юунэйнгээ, сэдьхэлэйнгээ таряаланда тэрэнээ хуу таряад лэ, тиигээд тэрэнь лэ бэгшээсэ ургажа, иигэжэ мүнөө энэ бэлигынь иимэ ялас гэмэ гоё, гоё болошоо ха юм даа. За, тиигээд Тэрэ буусын һургаал соо тэрэ эхин рассказынь юун гэжэ нэрэтэй, онтохонууд яагаад мүндэлөө һэм гэжэ. Хаанаһаа мүндэлөө һэм гэжэ гү. Тэрэл бидэ тэрэ аман үгын, устное народное творчество гэжэ курс байгаа, бидэнэй һуража байхада. Тиигээд лэ тэрэл хэлэдэг гүб даа, энэ бүхы арадай аман зохёол, энэ арадай ажал хүдэлмэритэй ехэ нягта холбоотой юм. Тэрэ ажалай үедэ тэрэ бүхы зохёолнууд мүндэлдэг байгаа. Бүри эртэ урда сагһаа мүнөөшье хүрэтэр. Тиигээд тэрэл онтохонууд хаанаһаа мүндэлөө һэм гэжэ тэрэл Галимнай тэрэ баһа түрэлэйнгөө, тэрэ төөбиһөө задани абаад лэ тэрэ юун, арһа, үхэрэй арһа элдэжэ, тэрэ эрьюулгэ соо яагаад лэ. Тиигээд тэрэ 10-аадхан наһатай ардагархан басаганда тэрэмнай хүндэ юм тэрэ. Баһа элдэбын һайнаар дэбтээгүй, хуу нэгэ иигээд дарсагар болошоһон, хаташаһан юумэнүүд байха, тэрэл төөбиинь баһа нэгэ зондо туһалха гээд юм гү, али заа зуухан олзошо яаха байгаа юм гү, тэрэ хуу тэрэ хүршэнэр юумэнүүдынь хуу асараад лэ. Тиигээд лэ Галя тэрэ гансаараа тэрэ эрьюулгынгээ тэрэ хүшүүргые түлхихэнь аймшагтай хүндэ юм лэ даа. Тиимэһээ тэрэл хүршэ басагадаа, сугтаа һураһан басагад юумэнүүдээ хэлэжэ, элдэбээр аргадажа байжа. Тэрэ нэгэ басаганиинь, баһа нэрэнь хэн бэлэй. Тэрэ доошоо дүүнэргүй хадаа сүлөөтэй байдаг байгаа. Но тиигээд нэгэ тиимэ юу табидаг байгаа, нэгэ нүхэсэл, ши намда онтохо хөөрөөрэй гэжэ. Тиимэ нэгэ заахан наймаан. Тиихэдэнь Галимнай тэрэл баһа тэрэ буряад номуудые, онтохонуудые уншаһан, яаһан, ород юунүүдые гээд лэ, тэдэнээ тиигээд лэ тэрэ нүхэр басагандаа хуу хөөрэдэг байгаа. Тиигээд лэ, но тэрэнь ехэ тэрээндэ дуратай байгаа, нүхэр басаганиинь. Тиигээд юундэб даа, нэгэтэ ямар даа һэжэг орошоо. Но буряадаараа Доржо-Ханда гэжэ нэрэтэй юм, Доржо-Ханда гэжэ. Ши минии зарим юумэнүүдые өөрөө зохёо, ши бэшэ гэжэ. Тиихэдэнь Галимнай сразу олгоод сайбгаад гээд, досоонь баһа яашье байха юм. Сэдьхэлынь нэгэ заа долгиршоо, худхашоо. Тиихэдэнь, зэ, тии, дань тэрэнээ үзүүлээгүй юм ааб даа. Тии, би хайшан гэхэ хүн биб гэбэ ха юм. Тэнгэриһээ абаад хөөрэхэ хүн гүб гэжэ. Тиигээд тэрэ нүгөөдэ тэрэ нүхэр басаганиинь баһа нэгэ юу хэлэхэб гэхэеэ тэрэ ойлгоод, үгы, тэнгэриһээшье абаад хөөрыш даа гээд лэ зүбшөөгөө ха юм даа. Вот тиигээд лэ тэрэл энэ зохёохы ажалынь, тэрэ онтохонуудые өөрөө зохёожо байгаад лэ, заримынь тэрэ уншаһанаа хэлэдэг байгаа. Вот тэрэл үлэгшэндэ Галина Хандуевнагай, Доржо-Хандын бэлигынь тэрэ үрһэнүүд тэндэ, юундэ, таряаланда булагдажа, энэ мүнөө болоходо иимэ бүхы буряад соогуур үргэнөөр таража, зониие баясуулжа, ехэ сэдьхэлэйнь хужар болоод байна ха юм даа. Вот. Тиигээд би иимэ бэлигтэй хүнтэй сугтаа олон жэл соо хүдэлһэн, үнинэй танилхадаа би ходо баясажа, омогорхожо байдагби. Тиихэдэ тэрэ нэгэ удаа юуниинь, «Буусын һургаал» гэжэ бии юм. Тэндэ тэрэ баһа өөрын Тожоон төөби гээд сэбэг төөбиинь юу яадаг байгаа. Но баһал 10 гаран тайбахан болоод байгаа даа. Баһа наадаха дурань хүрэшэхэдээ, тии, ажалһаа балай сухардаггүй байгаа юм даа. Тиигээд баһа тэрэ досоонь наада, наада, наада гээд, тиихэдэнь тэрэ Тожоон төөбиинь хэлэнэ ха юм даа. Доржохондаа гэжэ, аха, шимни уже ехэ боложо байнаш, аха, энэ юу, энэ арһа удхахадат шимни тэрэ хажуудань хаража, һахижа байхал даа гэжэ, аха. Тиигээд заахан, тиигээд яахаб, тэрэ хүндэтэй төөбиин Галимнай тэрэ багадаа үнэшэрэн хадаа тэрэл энэ Тожоон төөбиин ашаар лэ Гарынь ганзагадаг, хүлынь дүрөөдэ хүргөөн төөбииниинь гээл даа, аха. Хүн болоһон юм лэ даа. Тиигээл тэрэ сэдьхэлээ ехэ тэжээл абаһан, тэрэ буусын һургаалые тэрэ Тожоон төөбиингөө хэлээшээр хуу досоогоо шэнгээжэ ябаа ха юм даа. Тиигээд, зай, тиигээд лэ хэлэхэ энэ. Но тэрэ арһа удхахадаа тэрэ, жэшээнь, тэрэ хониной арһа тэрэ уже элдэгдэһэн яаһан даа, тиигээд тэрэмнай хуу шаб шара иигээд байна ха юм даа. Холто һаажа. Но тиигээд тэрэнэй тэрэл юун дээрэ тэрэ утаариин нүхэн гэжэ малтаатай байха, тэрээн соогоо гал носоогоод лэ, дээрэнь тэрэ баһа хаажа гурбан тээһээ иигээд лэ хаалта хээд, аха. Тиигээд юунүүдээ, тэрэ арһануудаа дээгүүрнь иигэжэ яадаг байгаа, тэрэ эндэ тэндэһээ иигээд хаагаад, тиигээд тэрэ утаан. Тиигээд тэрэмнай миин түлеэн бэшэ, тэрэл юунэй, аргал даа, тэрэ нарһанай тэрэ шэнгэрүүһэн гэхэ мэтэ, аха, хуу тиимэ һайхан, нангин үнэртэй тиимэ бодосууд тэрэ гал соонь яадаг байгаа ха юм даа. Тиигээд тэрэ Тожоон төөбиин ойлгоо, энэшни миин бэшэ юм гэжэ, аха, энэ шимни жирхэн залуухан байнаш, сэдьхэлшни хүсэд тиижэ хямаржа, хүмэржэ эхилээгүй гэжэ, аха. Тиигээд лэ бүхы юумэ һайханаар ши сэдьхэжэ ябана ха юмши даа. Вот энэ утаариин нүхэнэй хажууда тиимэл иимэ сэбэр сэдьхэлтэй, аха, элдэбын һэжэг, ажагта хэртэйгүй тиимэ сэдьхэлтэй залуу үхин байхадаа һайн байдаг юм гээд. Зай, тиигээд лэ зүбшөөгөө юм ааб даа. Тиигээд лэ зай, тэрэ юугээ галаа хуу түлбэдээ гэнэ Тожоон төөбиин, тиигээд лэ тэрэ хуу тэрэ арһануудаараа хуу иигээд лэ дээрэһээнь хушаад лэ гурбан тээһээнь. Зай, тиигээд лэ эндэ иигээд лэ юунэй, утаариин нүхэнэй эзэн байдаг юм гэжэ, аха. Энэ тэрэмнай тэрэ нэгэ хайшаа байдаг юм гэхэдэ, нэгэ иимэ тэрэ хэн, тэрэ хүршэ нэгэ үбгэн байгаа даа, иимэ нэгэ иимэ һахалтай. Һахалтай, аха, тэрэ юугээрээ, аха. Иигээл тэрээндэ адли байгаа хадаа гэжэ Галимнай бодоо, аха. Өөртөө дүрэ һурабаа. Аха, тиигээд лэ тэрэн, зай, тиигээд лэ тэрэнэй яажа байхадань даа, һайхан үнэр гаража байхада ямаршьегүй, тэрэ гал носожо байха ёһогүй юм тэрэ, аха. Тэрэ иигээд, аха, иигээд лэ ууяжа, бааяжа байха ёһотой тэрэ, аха. Гал носошоо тэрэмнай ошо юумэнүүдынь хиидээд лэ, аашаа болоно. Аха. Тиигээд лэ ехэ бэеэ, ехэ тэгшээр, тайбанаар баряад байхаш гэжэ төөбиинь захяа ха юм даа. Зай, тиигээд лэ һуугаад лэ, шо өөрынгөө ном уншажа байгаад лэ тэрэ, аха. Уран зохёолой номые яагаад лэ тэрэ һургуулиингаа юм гү, али библиотекын юм. Тиигээд лэ һууба даа, яһала аятай, тиигээд лэ тиижэ байтарнь нэгэ хүршын юм гү, нэгэ хэлээ бүлюутэхэ дуратай нэгэ хүгшөө ерээд лэ, оо, тэрэ энэ Доржохондонь ши, юу, энэ арһаяа удхажа байна гүш, энэ Тожоонтон гэжэ тиимэ бэрхэшүүлэй аймаг гүб даа гээд лэ, Доржохоншье гэнэ даа. Тиихэдэнь би залд гээд лэ, тиихээр байтарнь лэ тэрэ гэнтэ галынь бүрд гээд лэ, тэрэ юунүүдынь, тэрэ согуудынь бүрд гээд лэ, аһаад лэ тэрэ ошонууд дээшээ хиидэжэ эхилбэ гэнэ. Тиихэдэнь тэрэ ошонууд бүри тэрэ согуудынь гээд лэ, тас-няс гээд лэ дээшээ хиидээд лэ тэрэ татаатай байһан арһануудынь сүмэ галдажархиһан байна. Тиигээд лэ хэн «Тоби!» гэжэ хашхарба ха юм даа. Тиихэдэнь тэрэ хүгшэн хайшаа бэлэй гэнэ, орой мүр үгы, үгы болошобо гэнэ. Тиигээд лэ Тобинь ерээд лэ: «Энэ ханда хүгшэн гэжэ даа энэ, иигэжэл нэгэ хүндэ тойбо татажа байха», — гээд лэ. Ну, тиигээд яахаб даа, тиигээд тэрэ уже арһаниинь тиижэ муудашоо ха юм даа. Вот тиигэжэ тэрэл энэ бүхы зохёохы бэлиг шадабариинь, юун, тэрэниие хуу ухаандаа шэнгээжэ, баяжуулжа ябаад лэ, эдэ бүгэдэнь хуу энэ зохёолнуудтань, энэ сэтгүүлшын ажалда ехэ һайн нүлөө үзүүлжэ байһан лэ даа. Тиигээд тэрэ нэгэ хэһэг уншажархихам гү? Аха, за. За, тиигээд тэрэл хэды соо ямаршье оһолгүйгөөр арһа утадаг байһан намда энэ ушар одоол гайхамаар таабари, мартагдашагүй заабари мэтэ ухаандам хадуугдаа юм. Тэрэ хүгшэнһөө боложо, тэрэ галынь иигээд лэ носоод лэ, тэрэ арһыень тэрэ хуу муутаажархиха даа. Олоной шууяан соо ходол дүжэршөөд ябангүй, хаа-яаниинь өөрөө өөртэйгөө харилсажа, досоогоо намдуухан байдал тогтоогоод, бэеэ шагнаархаад үзэдэг бай. Сэнтэй бодол гү, али ямар нэгэн туһатай тобшолол хаанаһаашье буугаад ерэхэл байха гээд, мүнөө 50-яад жэл үнгэрһэнэй удаа утаариг нүхэнэй эзэн һануулжа байһандал, үнэхөөрөөшье хаа-яаниинь зүрхөө даража, зүнгөө зүб руунь шэглүүлжэ, ая намдуухан һуухада аятай бэшэ аал, харин утаариг нүхэнэй эзэн яахадаа намда талхартай һэм гээд һонин асуудал өөртөө табинам. Ажабайдалай али нэгэн зэрэлдөөндэ оролсоогүй, хара сагаанай хэрэгтэ хамааралсаагүй, буруу зүбые булаасалдаагүй, гэнэн хонгор, аригуун сэбэр ухаандаа ябахадаа, үхибүүн бүхэн бодисадын шэнжэтэй гээд зүб лэ хэлсэдэг шуу. Үерээ хайрлаа үзөөгүй, булагай нэгэ жэгдэ бурьялаан мэтэ тэнигэр сэдьхэлтэй үхибүүндэ байгаалиин, оршон энэ дэлхэйн үзэгдэлнүүдшье һаа хайра үршөөлөө үзүүлдэгынь элил даа. Үнгэтэ байдалай үймөөн соо маргаха, сошордохо, тэбдэхэ сахууд али олон дайралдадаг. Заримдаа яарал дааралай мэдэрэлдэ абтан, дээрээ ортоо һаа, бууса тоонтынгоо бухал үбһэнэй саана утаариг нүхэнэй дэргэдэ дабшалһан шэгшын зэргэ шордогорхон басаган ухаандам ородог. Тэрээхэн хүүгэндэл адляар дэлхэйе мэдэржэ, ажабайдалай тэнсүүрээ олдоггүй хаа-яаниинь гээд. Вот тиигээд лэ энэл, вот энэ яагаад энэ өөрынгөө нютагай, газар дайдын, энэ бүхы агаарай, уула хадануудай нүлөөн иигээд лэ нюдэндэ харагдажа, сэдьхэлдэ яахагүй сүм сорьёжо ородог гэжэ би ходо сэдьхэжэ байдагби. Иигээд уншаха бүхэндөө, олдохин уншаһан би, уншаха бүхэндөө уйлаха дурамни яаха аргагүй хүрэшэдэг лэ даа. Тиигээд тэрэ нэгэ Баруун хада гэжэ баһа нэгэ, баһа нангин газартай юм. Тэрэ Баруун хада һаа, юу, үбэлэй үедэ юугээр, шаргаар һолжордог байгаа. Тиигээд лэ нэгэл шууяса доошоо һолжоржо ябатарнь лэ, урдань тэрэ юунэй, модон хашаа бии болошобо. Ошожол мүргэхэмни лэ даа гэтэрни, зальбараад лэ юм бэлэй гэһээр байтарни, Баруун хадамни намаяа дүнгөөд лэ, тэрэ хашаада нэшүүлэнгүй намайе абарһан юм гэжэ. Тиигээд лэ би һанадагби, тэрэ Баруун хадань мүнөөшье болотор Галияа нэнгэжэ, дүнгэжэ ябанал даа. Вот эдэ бүгэдые тоолохо болоо һаа, энэ Галиин зохёолнууд, үгүүлэнүүд соо, уянганууд соо захагүй олон байха. Энэ залуу үетэндэ ехэ һургаал боломоор зохёолнууд лэ даа. Тиигээд лэ мүнөө халагламаар гэхэдэ, олон залуушуулнай буряад хэлэеэ хүсэд мэдэхэгүй байна даа. Би тиигээд, би тэрэ баһа шаналдагби, ха. Иимэ бэрхэ тэрэ ородой тиимэ зохёолшод байна гү даа, Астафьев мэтын, ха, киргиз Чингиз Айтматов, эдээнһээ багашье дутахагүйгөөр манай Галина Хандуевна бэшэдэг лэ даа. Тиигээд энэ мүнөө буряад орон зохёолой эгээл түрүү зэргэдэ, ха, эгээл мэдээжэ зохёолшодой нэгэн болоод мүнөө байна лэ даа. Мүнөө мэндэ байһан зохёолшод сооһоо одоол тэрэл, одоол шэлэдэг, жолоо бариһан, шэлэдэг шадабари мэргэжэлэйнгээ талаар, хүн талаараа гээд лэ, ха. Галина Хандуевнатай монголооршье айлшалһамди зуун модоор, ха. Тиигээд лэ тэрэ монгол манай нүхэдэй хүндэдэшье хүртэһэмди. Иигээд лэ дурсаха болоо һаатнай, бидэнэй бари үдэшэ болотор, үүр сайтар хөөрэжэл байха юм даа. 53 жэл соо хамта мэдэхэ, 33 жэл соо «Буряад үнэндэ» хамта хүдэлөөбди гэнэ даа. Тиихэдээ нээрээшье, ямарханшье ажал хэхэдээ үрэ дүнтэй хэхэ гэжэ, үнэн сэдьхэлһээнь хэхэ гээшэмнай хуу эндэ баталагдаад байна ха юм даа. 2008 ондо Россиин хэблэлнүүдэй харалгада Гран-при шагналаар энэ юунэй, «Буряад үнэмнай» тэрэ алтан жасада оруулагдаа. Тэрэ үедэл манай Галина Хандуевна «Буряад үнэнөө» хүтэлжэ ябаһан байна. Тиихэдээ эндэ тэрэ 2012 ондо Ород Уласай үндэһэтэнэй эрхим сонин гэһэн үндэр нэрэ зэргэдэ баһал энэ «Буряад үнэнөө» хүргэжэ шадаһан гээл даа. Һайн даа, баһал хэлэдэг гүб даа, хэн урдаа хүтэлжэ ябанаб, тэрэнһээ ехэ дулдыдана гэжэ. Тиигээд мүнөө энэ хэлээ гүб даа, бидэнэр эгээл түрүүн эхилхэдээ, «Залуу наһан» гэһэн тиимэ шүлэглэмэл кружокто таанар хараһан байнат, танилсаһан байнат, хамтын байрадаг гүбта даа, Улаан буланда эгээл түрүүшынгээ шүлэгүүдые уншажа байһан та хараһан байнат. Энээнһээ урда Захаамин аймагайнгаа «Ажалай туг» газетэдэ түрүүшынгээ мүрнүүдые хэблүүлжэ эхилһэн. Тиигээд мүнөө болоходо энэ хэдэн номой автор, хэдэн шүлэгүүдэй согсолборинуудые гаргаһан даа. Энэ үнэн болоһон ушарнуудынь уншахада ямар һонин бэ. Ехэл манай нээрээшье урдаа хараха одомнай Галина Хандуевна болоно. Тиигээд танда ехэ һайниие хүргэнэбди, тиигээд лэ мүнөө ерэжэ энэ хамтадаа хүдэлһэн, танилсаһан нүхэрынь, тэрэ таанар үхибүү хүбүүдэйнь Доржо-Ханда буряад нэрыень хэлээд, хүбүүнэйнь нэрыень Роман хэлэжэ байнат, нүхэрынь Николай Дашеевич Дашеев, тэ хэзээ ушарһан, хэзээ айл болоһон, тэрэ 17-тайхан басаган мүнөө 70-тай болоторынь таанар мэдээд байхадатнай ехэ бидэ дулааханаар хэлэжэ байхадатнай ехэ баяртай байнабди. Тиигээд мүнөө дахин радио шагнагшадта би һануулһам. Манай мүнөө сэхэ дамжуулгын айлшан Буряад Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, мэдээжэ сэтгүүлшэн Николай Дабаевич Бадмаринчинов мүнөө ерэжэ Галина Хандуевна тухай хөөрөөбэ. Мүнөө бидэнэр саашадаа, хүндэтэ манай радио шагнагшад, буряад арадай поэт, баһал энэ Туяна, хэлэ бэшэгэй эрдэмэй кандидат Туяна Владимировна Самбялова мүнөө ерэхэ. Саашань зугаагаа үргэлжэлүүлхэбди. Тиигээд мүнөө бидэ танда Галина Хандуевнагай дуу зорюулхамнай, «Хүмүүн боложо түрэхэдэм» гэжэ Булад Бадмаевай хүгжэмынь зохёоһон, Булад Бадмаев дуулана. Үгэнь Галина Хандуевнагай. Шагная. Баярлаа, баярлаа. Һайн даа. Гоё, гоё. Энхэхэн, мүнхэхэн дэлхэй дээр эрхэхэн минии түрэхэдэ, эжымни Ехэрээн намайе угтаа һэн. Хүрьһэтэй алтанхан дэлхэй дээр хүмүүн боложо түрэхэдээ, хүгшэн эжымни намайгаа хүндэлэн хүхиин угтаа һэн. Үлгэнхэн ногоохон дэлхэй дээр үхибүүн боложо түрэхэдээ, үбгэн абамни намайгаа урматай хүгтэй угтаа һэн. Нарата намата дэлхэй дээр нарайхан минии түрэхэдээ, нагасам, нагасам намайгаа наршан хөшөөн угтаа һэн. Арюухан сэлгеэхэн дэлхэй дээр абайхан минии түрэхэдээ, абгайхам, абгайхам намайгаа абаһаар баяртай угтаа һэн. Хүрьһэтэй алтанхан дэлхэй дээр хүмүүн боложо түрэхэдээ, хүгшэн эжымни намайгаа хүндэлэн хүхиин угтаа һэн. Угтаа һэн. Үглөөнэй мэндэ! Танин мэдэхын шууд уулзалганууд. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, мүнөөдэр бидэ «Үглөөнэй мэндэ» дамжуулгадаа Буряадай арадай поэт, Буряадай болон Ород Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Галина Базаржаповна Дашеевагай зохёохы замтай танилсуулжа байнабди. Мүнөө манай сэргэдэмнай Туяна Владимировна Самбялова буужа ерээд байна. Сайн байна, Туяна Владимировна. Амар мэндэ. Бидэнэр мүнөө Николай Дабаевичтай хамтадаа ехэ һайхан «Буусын һургаал» гэжэ, тэрэ утаа, юу, арһа утахые ямар тиимэ эжы төөбииниинь һургааһан, тожоон төөбиин һургаал эндэ зохёол соонь яажа орооб гэжэ манда ехэ тобшоор хөөрэжэ, тэрэ ойлгуулжа, яагаад тэрэ эрьюулгэ эрьюулхэдэ ямар хүндэб, түрүүшын онтохонууд хаанаһаа мүндэлөөб гэжэ ехэ мэдэсээрээ хубаалсаба. Тиихэдээ мүнөө Николай Дабаевичмнай 53 жэл соо Галина Хандуевнае хамта мэдэхэ, 33 жэл соо «Буряад үнэндэ» мүр мүрөө түшэжэ, ажалдаа үглөө бүхэндэ уулзажа, зургаан хуудаһа нормоо дүүргэжэ байһанаа зугаалжа үгэбэ, ехэ һонирхолтой. Тиигээд бидэнэр мүнөө танда микрофоноо дамжуулхамнай. Амар мэндэ, хүндэтэ Николай Дабаевич. Мэндэ. Николай Дабаевич минии хүндэтэ багша, «Буряад үнэндэ» ажалда ороходомни эгээн түрүүн минии тэрэ гуурһые залажа, заажа үгэһэн, буряад үнэнэй хэлэндэ оруулжа. Тиигээд лэ хүндэтэ Галина Хандуевна Базаржапова Дашеева, буряадаймнай арадай ехэ поэт баһа Сэрэн-Дулма Дондогой, вот иигээд лэ эдэ ехэ багшанарай лэ дали доро бидэ 80-аад онуудта үнэндэ ерэһэн тэрэ һүрэг буряад журналистикадал гээд лэ ороһон зон даа. Буряад журналистикын ехэ хүлгөөтэй, нүгөө нэгэ тиимэ нэгэ дошхон далай шэнги ехэл тэрэ тиимэ оршомдо ороһон зон. Гоёл даа. Энэ мүнөө хүрөөд ябанабди. Тиигээд хэлэхэ болоо һаа, ну, эхинһээнь абан тээ «Үнэн» гээшэмнай лэ ехэл нэгэ оршом ха юм даа. Буряадай нэгэ ехэ гуламта, соёлой, уран зохёолой ехэ гуламта. Тиигээд энэ ехэ гуламта соо хүдэлһэн хүн, сэтгүүлшэ хүн, тэрэ үедэ үдэр бүри гарадаг «Буряад үнэн» гээшэмнай лэ нэгэ заха хизааргүй, нэгэ амар заяагүй ехэ ажал байгаа һэн. Тэрэ ехэ ажалай хажуугаар Галина Хандуевнамнай шүлэгүүдээ бэшэжэ, уран зохёолоо бэшэжэ, но, үрдихэ гээшэнь хүндэшэг лэ байгаа юм ааб даа. Юундэб гэхэдэ, минии ерэхэдэ Галина Хандуевна юунэй, таһагай дарга байгаа. Тэрэ ехэл орёо ажал, орёо асуудалнуудые нэгэ харуулдаг, нэгэ зурагладаг таһаг, нэгэ юун тухай бэшэхэ, промышленность тухай бэшэхэ, барилга тухай бэшэхэ, тэрэ хуу нэгэ иишэ тиишээ ото командировка юумэ ябаха, тэрэ элдэбын тэрэ тиимэ промышленный предприятинууд, элдэбын тэрэ барилга юу хүн гээд лэ. Тэрэ тиижэ, тэрэ үедэ тэрэ БАМ гээд ехэ барилга юумэ болоходо, Галина Хандуевна олдохин тиижэ БАМ ябаһан, командировка, тиигээд тэрэ БАМ-ай барилгын түлөө медальда хүртэһэн габьяатай байха. Ну, тэрэ тиишээ, иишэ тиишээ ябаһан юуниинь, тэрэ командировкануудайнь маршрут гээ һаа, заха хизааргүй олон юм ааб даа. Но тиигээд тэрэ ажалай хажуугаар баһа ном бэшэхэ гээшэмнай, үшөө гэр бүлэ гэжэ байха, хойно хойноһоонь гараһан үхибүүд баһа гээд лэ. Ехэл ажал гээшэб даа, эхэнэр хүнэй ажал. Тиигээд тиимэһээ энэ, би тиижэ һанадагби, тэрэ 83 ондо эгээн түрүүшын номынь гараад, «Эхын энхэрэл» гэжэ. Тэрэнэй һүүлээр тэрэ нэгэ, ну, үнэнэй заха хизааргүй, зай забһаргүй ажалда сүлөөгүйхэн ябаа. Тиигээд лэ нилээхэн үни боложо, 2001 ондо хоёрдохи номынь гараа. Энэ ехэ забһарые би тэрэ тиижэл ойлгодогби. Тэрэ сүлөөгүй ажалда дарагдаад ябаа ха юм даа. Тиигээд лэ 21 оной һүүлээр лэ иигээд хойно хойноһоонь лэ номуудынь гаража эхилээ. Хойно хойноһоонь гаража эхилээ. Иигээд нэрлээ болбол, жэшээнь, «Уулзуур» гэжэ тэрэ нэгэ ехэ һонин шүлэгүүдэй ном 2001 ондо. Тэрэнэй һүүлээр «Дыхание Хангая» гээд ород хэлэн дээрэ шүлэгүүдэйнь оршуулга. Тэрэ энэ ехэ һонин ном болоо, «Дыхание Хангая» гэжэ номынь. Тэрэ Галина Чеботарёвагай оршуулганууд, илангаяа тэрэ Рахмет Шаймардановай ехэ һайн оршуулганууд ород хэлэндэ, тэрэ удхыень ехэ һайнаар гаргаһан, одоол уудалжа гоёор гаргаһан Рахмет Шаймардановай оршуулганууд. Тиимэ һайн ном. Тэрэнэй һүүлээр «Одото заяа айладхы» гээд 2007 ондо ном гараа. Энэ номнай, ну, журналист хүнэй нюдөөр энэ дэлхэйе, энэ байра байдалые хаража, журналист хүнэй нюдэн ондоохон ха юм даа. Аха. Тиигээд тэрэнэй хажуугаар поэт хүн баһа нэгэ ондоохоноор дэлхэйе ажагладаг хадаа, тэрэ тиимэ һонин симбиоз гэхэ юм гү даа, тиимэ дэлхэйе ондоогоор хараха. Аха. Юрын хүндэ ороходоо. Тиимэ нэгэ публицистическэ уран зохёолой үгүүлэлнүүдэй, зураглалнуудай, очеркнуудай, тиимэ нэгэ үгүүлэлнүүдэй суглуулбари болоо «Одото заяа айлдахад». Ехэ һонин ном. Тэрэнэй һүүлээр нилээхэн болоод, 10-аад жэл үнгэрхэдэ «Зальбарал» гэжэ ном гараа, шүлэгүүдэй ном. Ехэ һайн. Одоол дээдын хэмжээнэй ном «Зальбарал» гэжэ. Эндэ уже философско удхатай. Буддын шажанай, бүхы дэлхэйн энэ оюун ухаанай, гүн ухаанай тэрэ һургаалые поэт тэрэ сэдьхэл соогоо ухаагаараа, сэдьхэлээрээ баһа тиигэжэ нэгэ, яаха юм, бөөмэйлжэ зосоогоо гэжэ нэгэ гаргаһан нэгэ өөрын бодомжонууд, өөрын хандаса харуулһан. «Миралза мүшэд» гээд 21 ондо, тэрэнэй һүүлээр «Буусын һургаал» гээд 18 ондо баһа энэ номынь ехэ удхатай ном болоо. «Буусын һургаал» хадаа Галина Хандуевна Дашиева, Галина Базаржапова ганса поэт бэшэ, прозоор бэшэхэ ехэ уран бэлигтэй хүн гэжэ. Прозаическа зохёолнуудые бэшэхэ ехэ бэлигтэй байһанаа гэршэлээ. Аха, ехэ һайхан һонин ном болоо. «Буусын һургаалда» ехэ һонин нүгөө юунүүд, үгүүлэлнүүд, хуу тэрэ юунһээ, ажабайдалһаа үндэһэтэй. Хүнэй, тодорхой хүнэй хуби заяан тухай хөөрэһэн. Хүнэй байдалһаа, ажабайдалһаа абтаһан нэгэ иимэ тиимэ һонин үзэгдэлнүүдые, ушарнуудые харуулһан. Нэгэ тиимэ ялас гэмэ һонин нэгэ ушарнуудые. Тиигээд би тэрэ тиимэ богонихон тэрэ тиимэ үгүүлэлнүүдые уншаад, яахааргүй тэрэ, ну, ород совет нэгэ мэдээжэ уран зохёолшо Юрий Бондарев гээд байһан. Тэрэ дайнай үедэ үшөө дайнда ябаһан, тиигээд дайнай һүүлээр ехэ олон повесть, романуудые бэшэһэн. Тиигээд тэрэ нэгэ «Мгновение» гээд нэгэ һонин ехэ бүтээл бии юм. Вот тэрэ Бондаревай «Мгновение» гээшэтэй ехэл адлишаагаа һэм би. Ямар адли иимэ нэгэ ажабайдалай гээд халуун амьсгал бэедээ шэнгээһэн иимэ зохёолнууд болооб гэжэ. Ехэл, ехэл һонирхожо уншаа һэм би. Тиигээд тэрэ буряад шэнжэтэй. Буряад шэнжэтэй. Хуу буряад лэ, буряад удхатай. Тээ, энэ «Зальбарал» гэжэ номынь абаад харахада, манай буряадай арадай уран зохёолшо, түүхын эрдэмэй доктор Ардан Ангархаев ямар гоёор энэ хэлэнэ гээшэб, эхэнэрэй тэрэ зөөлэн шарай, тэрэ һайхан сэдьхэл, энэ одоол тэрэ Анна Ахматовагай шүлэгүүдтэй энэ баһал зэргэсүүлнэ, харуулна, эгээл түрүүшын эхэнэрнүүд гэжэ. Тиихэдээ манай буряад шүлэгшэдэй дунда эгээл энэ баһа байна гүб даа, Цырен-Дулма Дондогой, Галина Раднаевагай, Дулгар Доржиевагай нэрэнүүдые эгээл түрүүн иигээд нэрлээд, Ардан Ангархаевамнай табина, ха. Тиигээд энэ мүнөө хэлэжэ байна гүб даа, шүлэгүүдынь иигээд харахада баһа шэнэ юумэ оруулхадаа бэрхэ гэжэ, ха, тэрэ япон арга юун гээд, тэрэ гурбалжан мүртэй шүлэгүүдынь, ха, баһа нэгэ һонин юунүүдые хэрэглэнэ гэжэ, ха, тэрэ аргануудые гэжэ. Тэрээн тушаа. Тиимэ, тиимэ. Япон аялгаар гэжэ иимэ тусхай ном болгожо, хэблүүлжэ гаргаа һэн 21 ондо. Энэ манай буряад уран зохёолой түүхэдэ түрүүшын энэ иимэ ном гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Аха. Урдандаа теэд Дондог Улзытуев, Лопсон Тапхаев, хэн гээд, Намжил Нимбуев жэшээнь даа, ородоор бэшэдэг поэдүүднай. Хэн, Баяр Дугаров гэжэ байгаад, но, иигэжэ тусгаар ном гаргадаггүй байгаа, но иимэ шүлэгүүдые бэшэһэн туршалгануудтай. Галина Хандуевнагай энэ туршалга ехэ һайн туршалга болоо гэжэ. Ехэл уншажа байхада һонин, гансал буряад шэнжэтэй, буряад удхатай, буряад сэдьхэлтэй иимэ гурбанхан мүрнүүд. Тэрэ ганса мүнөө хараһан нэгэ иимэ нэгэ зурагас гэһэн лэ үнгэршэдэг тиимэ үзэгдэлнүүдые харуулхаһаа гадна, тэрээн тухай гээд уран шүлэгөөр харуулхаһаа гадна, тэрэ урданай түүхэдэ хандажа. Жэшээнь, тэрэ нэгэ, вот энэ урданай нэгэ манай монголой түүхэ, буряадай түүхэһээ нэгэ жэшээ болгон, нэгэ гурбан гурбалжан мүр уншаад үгөө. Зана Базарые хүлгөөһэн Аминаагай арюун дүрэ дара эхэнүүд соо мүндэлшөө. Аминаагай хоёр хүхэн хурын сагаан үүлэндэл орон дэлхэйе тэдхэнэ гү? Тиигээд тэрэ Бальжан хатанда, Бальжан хатанай түүхэтэй хабаатай иимэ нэгэ гурбан мүр. Бальжанын нуурһаа балгажа үзөөб һүень, эртын түүхын шэмэ. Гэжэ гурбахан мүр соо гүн ехэ удха. Тиимэ даа, нээрээшье түүхын саанаһаа яраһан, гараһан. Тиигээд энэ үшөө нэгэ энэ морин тухай ямар һонёор, энэ хүдөөгэй басаган хадаа, тиигээд лэ эсэгэмни адуушан байһан, эхэмни хонишон байһан гээд лэ хүдөөгэй басаган ха юм даа, тиигээд лэ морин тухай ехэ һонёор бэшэһэн, ехэ һонин, нэгэ тиимэ адаглажа. Хүгшэн мори хүтэлхэдэм, хүшөө арай зангидан, хүн мэтээр гэншэбэ. Кадр, если кино болгохо юм болбол, кадр, тиимэ бэзэ. Эзэеэ үгылэһэн морин эреэн томо нюдэнһөө нулимсаа дуһаана. Ямар гоё гээшэб, кадр баһал иигээд лэ кино болгохо гээ. Тиигээд энэ нулимсаа гээд, нюдэнһөө нулимсаа унагааһан морин гээшые баһа тэрэ юун соогоо, тэрэ «Зээрдэ» гэжэ шэнэ ном соогоо, 21 ондо гараһан һүүлшын ном соогоо. Ямар һонин, дээжэ, манай буряад уран зохёолой дээжэ болохо тэрэ энэ бүтээл соогоо харуулба гээшэб, «Зээрдэ» гэжэ. Ямар, ну, бидэ урдандаа мэдэдэг байгаабди, уншадагшье байгаабди, һургуулида һурахдаа тэрэ Согто Нонтоевай тэрэ «Шагжин хуула» гэхэ мэтэ даа, тиимэ нэгэ богонихон рассказуудые, жэшээнь. Но энэмнай тэрэ тиимэ ехэ ута бэшэ, яб гэмээр бэшээтэй хэлэниинь, тиигээд лэ ямар уншажа байхада гээд лэ хүнэй гээд лэ нулимсаа нээрээ одоол гээд аршажа байхаар, нулимсаа гээд лэ, гайхалтай һонин зохёол болоо. Би тэрэ юун тухай, морин тухай, монгол морин тухай тэрэ Джеймс Олдриджын тэрэ «Гайхалтай монгол» гэжэ роман уншаад, баһа тэрэ ехэл һалан, эхинһээнь абаад лэ һалан һандангүй уншаа һэм би. Ехэ һонирхожо. Энэ Галина Хамдыевнагай энэ һүүлшын ном, энэ «Зээрдэ» гээшые баһал тиижэл уншааб. Ехэ һонин ном болоо. Дээдын хэмжээнэй, үндэр хэмжээнэй ном болоо гэжэл хэлэхээр байна. Тиигээд лэ Галина Хамдыевнамнай тэрэ арадай поэт, бүхы Россида, гансал Россида мэдээжэ бэшэ, мүн бүхы монгол туургата арадуудай дунда, арадуудай уран зохёолдо мэдээжэ тиимэ ирагуу найрагша байхаһаа гадна, иимэ ехэ уран бэлигтэй, уран нарин бэлигтэй прозаик байһанаа гэршэлбэ ха юм даа. Тиигээд энэ мүнөө хэлэжэ байнабта даа, таанар ганса шүлэгүүдые бэшэхэ, энэ үгүүлэлнүүдые, прозануудые бэшэнэ гэнэбта, энэ шэнэ маяг оруулжа, тэрэ гурбалжан мүрнүүдые япон маягаар бэшэнэ гэжэ, аха. Тиигээд энэ ажалай хажуугаар ямар ехэ оршуулгануудые Галина Хамдыевнамнай хэнэ гээшэб, энэ хүнэй шүлэгые тэрэ досоохи юугыень дамжуулха гээшэ шадабари гээшэ баһал тэрэ ямар ехэ харюусалга болоно гүб даа. Нэгэ үгыень ондоогоор хэлээд, нэгэ тээшэнь удхыень нүгөө тээшэнь заахань ябуулаа болбол, тэрэмнай ехэ буруу юумэн болохонь гэжэ юутайшье ядла. Энэ оршуулһан шүлэгүүдыень абаад харахада, бүри ямар иигээд лэ нэгэшье үгыень орхингүй гээл даа, тэрэ поэт энээгээр юу хэлэхэеэ һанааб гэжэ. Энээнээ ямар гоёор дамжуулна гээшэб гэжэ. Энээн тушаатнай танай һанамжануудые шагнаха һананаб. Оршуулагшын ажал. Аха, 2017 ондо манай энэ Ород уласай арадуудай үндэһэн уран зохёолой гээд лэ ондо ондоо хэлэн дээрэ, 50 ондо ондоо, 57 ондо ондоо хэлэн дээрэ бэшэжэ байдаг, мүнөө үеын 229 поэдэй тэрэ шүлэгүүдые иигэжэ согсолжо, тэрэ бүхы Россиин антологи хэблэгдэһэн байна. Энэ антологида Галина Базаржаповагай шүлэгүүд ороһон байна. Тиихэдэ вот энэ антологида ороһон ехэ олон шүлэгүүдые Галина Базаржапова өөрөө баһа оршуулаа, буряад хэлэндээ оруулаа. Ехэ һонин оршуулга гээшэмнай, оршуулгын ажал ондоо ха юм даа. Ондоо ба, эндэ баһа ехэ нягта нарин ажал. Нягта нарин гэхэдээ тэрэ хэлэн дээрэхи уг үнгыень гээд лэ хазагайруулангүй, ондоо болгонгүйгөөр, удхыень баһа ехээр хазагайруулангүйгөөр гээд лэ, баһа тэрэ зуураа баһа тэрэ уран хэлыень, уран хэлэтэйгээр хүнэй уншахада, уран хэлэтэй, тиимэ уян нугархай, һайхан байхыень баһа, тэрээниие баһа хараад абажа оршуулжа шадаха гээшэмнай лэ дээдын бэлиг гээшэ. Би нэгэ оршуулга, Николай Кууларай тува хэлэн дээрэ бэшэһэн шүлэгые, «Һэеы гэр» гэжэ шүлэгые Галина Хандуевнагай оршуулга жэшээ болгон уншаад үгэһүүм. Николай Куулар, «Һэеы гэр». Танды шэлын хормойдо талын буурал ногоонай хараганаагай үдхэн һөөгэй саана халюураа зэрэлгээн соогуур һүнэй үнгэтэй һэеы гэр холоһоо эли тобойдог. Эжын хүхэнтэй адли элбэг шэмэ ундатай, угай удха шэнгээһэн уурхай гэрни тэндэл юм. Гоёбши гү, ямар һайхан. Гоё даа. Ехэ һайхан шүлэг. Тиигээд тэрэ удхыень дамжуулхаһаа гадна һайхан уян хэлэн. Буряад хэлэндэ оруулхадаа иимэ һайхан уянгыень лэ орхиһон, харуулжа шадаһан байна. Дээдын лэ бэлиг гээшэ, энэ иигэжэ оршуулжа шадаха гээшэ. Би энэ Галина Хандуевнагай шүлэгүүдые уншахадаа һанадаг би, энэ ямар ехэ досоогоо һүзэгтэй хүн бэ гэжэ, нэгэ тиимэ хада бурхадта ходо мүргэжэ байхадаа, үргэжэ байһан таабай тээбиинэрнгээ һургаал, тэрэ таабайнар ба сэржэмээ үглөөгүүр үргэхэдэ, тэрэ нютагай таабайнарта гэжэ баһа шүлэгүүдынь уншахада, урдаа гээд хараха, ну, нютагаймнай таабайнар лэ нээрээ харагдаха, һайхан сэржэмээ үргэжэ байһан даа, нэгэл тугаарай хэлэн хэбтэ даа киногой кадр гэжэ. Тиигээд юу харахада, буддын шажанай шэгээд юунэй, ямар ехэ ламагайнар номтой, юутэй, нютагаймнай юун баһал номтой зон гээл даа, номтой зон. Эдээнээ ямараар ехэ хүндэлхэ гэжэ, аха зоноо хүндэлхэ, уг гарбалаа хүндэлхэ, нютагаа хүндэлхэ, нютагайнгаа тэрэ ашуурые харюулха гэжэ оролдохо. Нээрээл иимэ ямар ехэ буянтай, ехэ үүргэ дүүргэжэ байнаб. Энэ шүлэгүүдээ гэжэ өөрөө үргэл болгожо барижа байна, нютагаа магтажа, иигэжэ суурхуулжа. Тиигээд таанад тиигээд мүнөө суг хамта хүдэлжэ байхадаа, мүнөө хэлэнэ һэм даа, «Буряад үнэндөө» 33 жэл соо хүдэлһэн. Таанар түрүүн ерэхэдээ эгээл. Үгы, би һүүлдэ ерээ һэм би. Үгы, түрүүн ажалда ороходоо эгээл шабинь гэжэ өөрыгөө тоолжо байна даа, мүнөө танай багшанар гэжэ хэлэнэ һэм даа. Тиигээд энэ багшалхын талаар гээд хэлэхэдээ, юумэ заахадаа хайшаахан байнаб гэжэ. Иимэл дарууханаар юумэ заадаг гү, али энэ гээд харахадамни, дэншэ зөөлэн байһан хүнһөө иимэ юун бэшэл даа гээд лэ. Голтой хүн гэжэ байдаг гүб даа, шангахан гээд яаха. Эрилтэ ехэтэй, юутэй гэжэ. Ямар багшаб гэжэ. Ну, Галина Хандуевнамнай ехэ олон үгэгүй. Тиигээд лэ тэрэ хуу практически, ехэ ородоор хэлэбэл, практически хуу хэлээд заагаад, юу иигээд заһааб, юундэ тэрэ жэшээнь, тэрэ гаршагынь заһааб, или тэрэ ехэ байһан текст, жэшээнь, иигээд нэмэлтэ юумэ оруулжа байгаад, тэрэ подзаголовок юумэнүүдые оруулжа байгаад, тиимэ гээд, иигээд, иигээд заһааб, соморхон гоё болгоод, иигээд ямаршье юумые тиигээд заһажархидаг. Жэшээнь, нэгэ текст, ну, текст абажа ерээд, ямар нэгэ хубииень абажа ерээд, иигээд тэрэ вёрстка хэхэдээ, тэрэниие иигээд лэ онсо иигээд илгаад, иигээд лэ вёрсткын аргаар яагаад тэрэниие тиижэ илгаад, иигээд ондоо шрифтээр гү, юугээр бэ даа, иигээд лэ, тиижэ хэрэг, тиигээд лэ вёрстка хэхэдээ һонин болохо, уншасатай болохо, тиигээд тэрэ уншаһан хүн тэрэниие иигээд лэ нюдэндөө торгожо, иигээд лэ һанажа абаха гээд лэ, гэжэ тэрэниие хуу хараад абаад, материал бүхэниие полоса дээрэ иигээд лэ, иигээд нюур бүхэн дээрэ иигээд хуу заһаад, иигээд тааруулаад табиха, ехэл бэрхэ хүн. Ехэл бэрхэ хүн, би һанадаг би бол, бэшэһэн юумэ гэжэ иигээд тэрэ гаршаг юумыень һэлгэжэ байгаад гү, тэрэ юумыень тиижэ тэмдэглэжэ байжа, иижэ илгажа байжа, иигээд лэ харуулха гээд лэ, тэрэ редакторай лэ юун ха юм даа, бэлиг. Редакторай бэлиг. Тиигээд лэ хуу таараханаар гээд лэ хуу. Аха. Ехэл зохид болошохо. Харахаар байзаршни. За, Николай Дабаевичта би асуудал үгэхэмни. Николай Дабаевич, таанар мүнөө хэлэжэ байһан хамтадаа 53 жэл соо хамта мэдэнэб гэжэ, аха. Тиигээд эгээл хүниие мэдэхэдээ холын харгыда ябахадаа хүнэй зан юумэ мэдэгдэдэг гүб даа, аха. Тиигээд лэ түхэды командировка ябагдаа, бүмбэрсэг дэлхэй нээрээ лэ бүһэлэн тойроод гэжэ Москва хото юумээр ябаһан байнат, аха. Энээн тухай хөөрэжэ үгыт даа манда. Энэ урид энэ Туяна Владимировнагай хэлэһэниие нэгэ багасаа үргэлжэлүүлшэб. Аха, за. Тэрэ ямар багша байгааб гэхэдэ, аха. Үнэн дээрээ хэн, Галина Хандуевнамнай, ну, Туяна Владимировна зүб хэлэнэ, олон үгы гэжэ. Тиигээд тэрэ би Галина Хандуевнагай иигээд заабаришалжа байхыень, иигээд жэшээнь зарим хүнүүд иигээд хургаа ядагануулжа байгаад, заабари үгэдэг юм даа. Галина Хандуевна оройдоошье тиихэгүй. Харин өөрынгөө жэшээгээр, өөрынгөө ямараар бэшэнэб, тиигээд тэрэ заһуулһан юумыень тэрэ залуушуул өөрөөн харахадаа ойлгожо абана ха юм, аха. Ямар талаар хаанань би алдуу хээбиб гэжэ. Тиигээд тэрэ нэгэтэйгээ хадууха тиимэ сэдьхэлтэй, тэрэ залуу хүн тэрэ хадуужа абаха, тиигээд саашадаа тэрэ бэлигээ хүгжөөхэ шадабарияа болодог юм даа. Вот тиимэ багша юм. А иигээд тэрэл, ну, бэшэшье, манай тэрэ Александр Жамбалдоржиев, тэрэ Цырен-Дулма Цырен-Дондогой гээд, аха. Ну, иигэжэ тусгаар заабари үгэжэ данша байгаагүй лэ даа, зарим хоморшог үедэ. Ну, тэрэ летучка гээд болодог байгаа, аха, иигээд шэнжэлэл, тэрэ неделидэ нэгэдэшни. Вот тэндэ харин яһала шүүмжэлхэ, хэлэхэ, заабари үгэхэ, вот тиимэ ехэ һайн арга байгаа юм лэ даа. Ну, тиигээд тэрэ нээрээшье Галина Хандуевнатай би хэлээ һэм, тэрэ 91 ондо, 91 оной зун июль соо тэрэ манай монгол найзанарай, тэрэ үедэ тэрэ монголшууд өөһэдынгөө тэрэ ажалай сугтаа дүтэрхы тиимэ мэргэжэлтэдтэй ехэ харилсаатай боложо, тиимэ договор, хэлсээ баталдаг байгаа гүб даа. Тиигээд манда нэгэ түб аймагай юун, сэтгүүлшэд ерээ. Тиигээд тэдэнтэй ерээд, тэрэ манай ноёдоор гэрээ баталаад, тиигээд Галина Хандуевна бидэ хоёр тэрэ июль һара соо Монгол мордообди даа поездоор. Тиигээд недели тухай байгаа һэмди, тэрэ Зүүн модо хото, Улаан-Баатарһаа урагшаа гушаад модондо дүтэ юм лэ даа. Тиигээд лэ тэндэ Улаан-Баатарһаашье нилээн ябаабди, тэрэ түб аймагай дэбисхэр дээрэ тэрэ Богдуулын дархан цаазата газар гээд бии, тэрэ заповедник Богдоуулы гэжэ, аха. Тэндэ Манжушрин хиид тиихэдэ һаял һэргэжэ байгаа тэрэ, аха. Урдань тэрэ, урдань байһан тэрэ хиидэнь сүмэнүүд хуу һандарагдаһан байгаад, тэрэл эшэгээ гэр соо тэрэ дуганиинь нээгдээд, тэрэ бишыхан, бишыхан хубарагуудые, хубараг хүбүүдые, ну, эмшэнэй мэргэжэлдэ яажа байгаа һэм. Тэрэ мэтыень Галина Хандуевна бидэ хоёр хуу хараа, танилсаа, яагаа һэмди. Тиигээд лэ тэрэл баһа тэрэ ямаа, ну, боодог гэдэг гүб даа, тэрэ хорхоглохо. Ямаа, тэрэ манай тэрэ үриһэн тэрэ эзэд тэрэ ямаа хорхоглоо, тиихэдэ тарбага хорхоглоо, тэрэ тарбагаяа бүри талада гараад лэ тэрэ агнуурида заахан тэрэ пистолет үгөөд, өөһэдөөшье би жэшээнь буудаад үзөө һэм бэ. Тиигээд лэ ехэ һонин юм байгаа юм лэ даа. Тиигээд һүүлдэ тэрэ ерэһээр тэрэнээ хуу бэшээд орхёогүйбди, тэрэ Хандуевнашье, бишье бэшээгүйб, юундэб даа, нэгэ тиимэ ушар болоһон байгаа юм, яагаа юм. Тиигээд нүгөө хожомынь һүүлдэ энэ эдэ бүхы номууд соо хуу тэрэниинь гараа һэн. Тиигээд лэ одоол тэрэ нэгэ юунэй, Монголой Чойлин хиид гэжэ бии юм, зүүн хараагай хиид гэжэ. Тэндэ Чойлин хиидэй хамба Дамбажаб гээд, би тэрэ 91 ондо тэрэ юунэй, буддын шажанай Орос гүрэндэ гүрэнэй эрхэтэй болоһон ушар тэмдэглэгдээ һэн гүб даа. Тиихэдэ тэрэ олон уласуудһаа айлшад буужа, тэдэнэй тоодо тэрэ Монголой тэргүүн хамба Чойжамс, тэрэ Ганданай хамба болоно, тиихэдэнь тэрэ Чойлинхиидэй хамба Дамбажаб. Би тэндэ халта ойлгожо абаа һэм, тиигээд һүүлдэ юундэ тэрэ Монгол ошоходоо тэрэ Галина Хандуевнатай хоюулан тэрэ Чойлинхиидтэ ороод, тэрэ хэниие бараалхаа һэмди, тэрэ Дамбажабые. Тиигээд лэ Галина Хандуевна намайе хүхеэжэ байжа, яагаа ехэ иимэ найзатай хүмши гэжэ байгаад лэ намайе хүхеэгээ. Тэрэ Монголой тэрэ эзэд нүхэднай бидэнээр тоже ябалсаа ха юм, тэрэ. Тиигээд тэрэ хэн, Дашаринсан гээд тэрэ «Аймагай сониной» редактор, оо, энэтнай ехэ, ехэ хамба болоно лэ даа гэжэ, иимэ найзатай байхада ехэ буянтай, ехэ бэрхэ байна гэжэ байжа, баһа хүхеэгээ юм лэ даа. Тиигэжэ һүүлдэ Матвей Рабдановичтай сугтаа энэ зохёолшодой бүлэг соо оролсожо байжа ябалсаа һэмди, тэрэ Зэдээр ябаа һэмди, тэрэ баһа тэрэ Сэлэнгын аймагай монгол зохёолшод баһа яагаа һэн, тэрэ Дарма хамбын 3 жэл соо тэрэ хадада нүхэн соо тэрэ бүтээл хэһэниинь тэрэ дайнай үедэ, тэндэнь хуу аяар зуугаад, иимэ зуугаад табиһан гэшхүүрээр тэрэ хадын ташалан өөдөө гаража, тэндэ үбэл зунгүй байрлажа, бүтээл хэхэ юм даа, номоо уншаад, тиигээд тэрэ дайнай үедэ тэндэһээнь гараад, тэрэ манай эсэгэ ороной иимэ аюулда байдалда ороод байхадань, тэрэ энэ һүзэгшэдэй дунда ехэ ажал ябуулжа эхилээ. Тэрэ юунэй, фронтын жасада мүнгэ суглуулха зоной дунда, һүзэгшэдэй дунда, Дарма хамба тэрэмнай Зэдын тойрын Сартуурал Булагай дасанай шэрээтэ байһан, аргагүй ехэ ламбагай байһан, тиигээд һүүлдэ, дайнай һүүлээрхи түрүүшын хамба болоһон гүб даа. Тиигээд тэрэл сугтаа хуу Галина Хандуевнатай ябалсаа юм лэ даа. Тиигээд Москвадашье ябахадаа тэрэ Галина Хандуевнамнай тэрэ баһа өөрынгөө нэгэ юундэ ябалсаа, тэрэ хэн, Рэгзэма Батомункуевна Гомбоевна ябалсаа һэн. Тиихэдэ би тэрэ Путинай тэрэ түрүүшын срок дүүрээд, тэрэ Госсовет болоо. Тэрэ Кремль соо болоходонь, Ардан Дапсанович намайе эльгээһэн һэн юм. Тиигээд тэрэ баһа нэгэ неделя болоод, юунэй, «Газпромой» 15 жэл баһал тэрэ Кремль соо болоо. Үшөө 3 хоноод ехэ пресс-конференци баһа Кремль соо болоо. Тэрэ 10-аад хоног соо Москвада байгаад, тэрэ гурбан ехэ юундэ байлсаад, тиигээд баһа Хандуевна, Рэгзэма Гомбоевна юумэдтэй баһа юумэндэ ябалсаһамди, Горькиин үйлсөөр, Тверскэйгөөр ябаабди, Улаан Хэрэмэй дээгүүр гараабди, баһа тэндэ нэгэ Елисеевский магазин сооһоо хахады абажа байжа, тэндэ һүниин тэн шахуу болоод байхадань, тэрэ Варварка үйлсэ бэлэй гү, тэндэ хасоринуудай доро баһа сэржэм мүргөө баряа гээшэ һэмди. Иимэ дурсалганууд, ябадалнууд байжал олон юм лэ даа. Тиигээд лэ Галина Хандуевна тэдэ бүгэдые миин иигээд яажа байгаагүй, тэрэ залһаа хадуужа абашаха. Тэрэ баһа һаяын сагта тэрэ юунэй, Шулуутайн дасанаар ябаа һэмди, 2010 ондо. Тиихэдэ Шулуутайн дасан, тэрэ Асагадай дасан, тэрэ саана хара шэбэрэй тэндэ гүб даа тэрэ. Тиихэдэ хүсэд һэргээгдээгүй байгаа тэрэ согшониинь. Тэрэ согшоной тэрэ доодохи дабхарынь бүтэн, харин тэндэ тоомгүй үхибүүдэй тиимэ нэгэ һургуули байгаа. Тэрэ нэгэ түрмэшэг гэхэ юм гү. Тиигээд тэндэнь тэрэ хүбүүдэй дүршэлөө дээшэлүүлдэг тэрэ мастерская байгаа. Тэрэ тахяанууд тэрэ юун соонь байгаа, согшон соонь. Тиихэдэнь тэрэ 10 Ондо Шулуутын дасанай шэрээтээр Чингис Ешеев гэжэ ламбагай шэрээтээр томилогдожо һаа, хэдыхэн, 7-8 жэл соо тэрэ түүхэтэ Согшон дуганаа һэргээгээд, мүнөө аргагүй тиимэ хүсэтэй, дэмбэрэлтэй, адистай газар ха юм даа. Агван Доржиевай тэндэ яаһан, ехэ нүлөө үзүүлһэн, тэрэ «Долоон хамбын домог» гэжэ, хэн, Ганчидма Цыреторовна Жалсанова номоо һаяхан гаргаа, һая презентаци болоо һэн. Баһа тэрэл Галина Хандуевнатай тэдэ бүгэдые хуу хаража, тэрэ 10 ондо Гүрдормо Цыремпилов гэжэ баһа Асагад дасанай хүн, субаргые арамнайлхада ябаа һэмди. Вот, тиигээд лэ тэрэл ехэл Галина Хандуевна тэндэ өөрөө сэдьхэлээрээ юунжэ, тэмүүлжэ, тэгүүлжэ, өөрөө ехэ, нээрээшье ехэ һүзэгтэй, ходо зальбаржа байха, ехэ һонирхохо, тэрэ нарин Асагад тэндэ эмээ дасан байһан, Мамба дасан, тэндэ орожо тэрэ һайхан аршааниинь хүртөө һэмди, хараа һэмди, тэрэ Юрөөлтын хамбын байһан байшан, тэрэ Мамба дасанай байранууд яһала бүтэн үлэнхэй юм лэ даа. Вот, би иигээд лэ Галина Хандуевнатай иигээд иимэ юумэнүүдтэ ябалсажа, сугтаа ябажа байхада ехэ һонин юм даа, бүхы сэдьхэлээрээ тэрэ хуу эдэниие ойлгожо абаха, хадуужа абаха гэжэ оролдожо ябадаг юм даа. Тиихэдээ тэрэ талаар бэдэсэньшье ехэ, хөөрэлдэхэдэшье ехэ зохид байгаа юм лэ даа. Вот тиимэл даа. Тиигээд энэ мүнөө «Буряад үнэмнай» 100 жэл болошоод байна, тэрэ. Тиихэдээ эндэмнай энэ ганса бэшэхэ бэшэ, тэрэ подписка гэнэ гүб даа, хүн зоноо уриха гээшэмнай баһа нэгэ ехэ ажал, хүн зонтой харилсаха, тэрэниие, хүн бүхэниие тэрэ газетые «Буряад үнэнөө» абажа уншахын хэлэхэ, бариха, тэндэмнай баһал олон нүхэд, олон танил юун хэрэгтэй юм даа, ха? Тэн Владимировна, мүнөө энэ подписка юумэ хэхэдээ, яахадаа, энэ ямар ажал хэхэдээ гэжэ, ха? Энэ талаар баһал ямар ехэ ажал ябуулагдана гээшэб. Энэмнай харагдаагүй ажал юм болоно, тиимэ гү? Тиимэ даа. Энэ олон жэлнүүд соо жэл бүхэндэл теэд тэрэ нэгэ захил хэхэ гээд лэ ехэл ажал, жэл бүриин ажал ха юм даа. Хэгдэжэл байһан ажал. Тиигээд тэрэ 90-ээд онуудта, илангаяа, 80-аад, 90-ээд онуудта, 2000 онуудай эхиндэ нилээн яһала ябагдаа һэн аймагуудаар. Галина Хандуевнатай сугтаа олон аймагаар ябаа һэмди. Тэрэ нэгэ захил хүлгэхэ гээд, захил хүлгэхын түлөө. Тиигээд лэ тэрэ хуу зоноор уулзаха, уулзалга юумэн болохо, тэрэ һургуулинуудта, соёлой байшангууд, тиигээд лэ юун, аймагуудай баһа тэрэ захиргаанда орохош даа, тэрэ аймагуудай дарга ноёдуудаар баһа хөөрэлдэхэш, баһа нэгэ тиимэ хуу ойлгуулха ажал баһа ехэл ажал ха юм даа. Тиигээд лэ хуу хөөрэхэ, юун тухай бэшэнэбди, юун тухай бэшэжэ гаргаха байнабди, тан тухай юу бэшэхэ аргатайбди гэхэ, эхилээд лэ хуу танай ажал харуулха, яаха гээд лэ, баһа нэгэ дипломати гаргаха болохош даа, тиигэжэ яагаад лэ. Галина Хандуевнатай нилээн ехэ олон аймагуудаар ябаабди. Тэрэ Мухар-Шэбэр сугтаа ошоо һэмди, Хяагтын аймаг, Түнхэн, Захаамин юумээр нилээн ябаалди даа. Сэлэнгэ ошоо һэмди. Энэ хажуудахи юун, холын аймагууд, тэрэ юун, Баргажан, Хурамхаанаар ябаа һэмди. Нилээн ябагдаал даа. Тиигээд лэ хуу Галина Базаржапова Дашиева гээд лэ хуу зон таниха, зоной хүн лэ гэжэ мэдэхээр байгаа һэн, хуу таниха, мэдэхэ, бэшэһэн юумыень хуу уншаһан, шүлэг юумыень уншаһан зон. Тиигээд лэ ехэл хүндэтэйгөөр лэ халуунаар угтажа абадаг байгаа. Тэрэ олон уулзалганууд болоходо. Нэрэ хүндэтэй хүн. Галина Хандуевна 2 жэлэй туршада манай энэ Буряад Уласай уран зохёолшодой холбоониие толгойлжо ябаа. Тиихэ үедэ тээ «Буряад үнэнэйнгөө» редактор байгаа юм даа. Тиихэдээ тэрэ редакторай, тэрэ захы хизааргүй, амар заяагүй ажалда, энэ хоёр ажал баһа ехэ ажал яашахадаа баһа үшөө хүдэлхэш байгаа бэзэ, ондоо ажалтай һаа. Тиигээд лэ 2 жэл хүдэлөөд, тэрэ тушаалһаань буугаа һаань, өөрынгөө һайн һанаагаараа. Но тэрэ ганса, тэрэ хоёрхон жэл тушаалда байхадаа тиигээд лэ хэжэ байгаа бэшэ, тэрэ бүхы наһаараа гээд лэ. «Үнэндэ» хүдэлхэдөө, мүнөө «Байгалдаш» журналай редактораар хүдэлхэ үедөө ото тэрэ уран зохёолшодто туһа хүргэжэ, тэрэ зохёолнуудынь хэблэжэ гаргаха, хэблүүлхэдэ туһалха, жэшээнь даа, ном болгожо гаргахада. Хуу тэрэ редакторай ажал хэжэ, хуу заһажа, тааруулжа, хуу тэрэ тиимэ туһатай зүбшэл юумэ үгэжэ. Ходо тэрэ тиижэ буряадааршье, ородооршье бэшэдэг зондо, тэрэл уран лэ, уран хэлэтэй, уран зохёолдо тиимэ абьяастай зониие отол дэмжэжэ ябаһан хүн гээшэ. Тиимэ даа. Мүнөө Галина Хандуевнамнай энэ юумэ зохёоходоо бэрхэ. Баһал тэрэ залуушуул мүнөө гуурһаяа туршахааран гэжэ. Бүл тэрэ үгүүлэлнүүдээ, богонихон үгүүлэлнүүдые бэшүүлээд, нэгэ тиимэ нэгэ урилдаан гэхэ юм гү даа, нэгэ мүрысөөхэ шэнги нэгэ тиимэ юумэ һанаха байгаа. Тэрэ мүнөө буряадаар бэшэхэ, мүнөө хэлэжэ байна гүбта даа, аха. Николай Дабаевич, залуушуулнай мүнөө буряад хэлэеэ, ну, муугаар мэдэхэ боложо байна гэжэ гажарнаб гэжэ, аха. Тиигээд тэрээнээл баһал зобоно ха юм даа, буряад хэлэеэ саашань үргэлжэлүүлхэдээ, энэ залуушуулые урмашуулаад, энэ газетэ юумэндэ гаргаад, нэгэ тиимэ галхан носоохо гэжэ, аха, нэгэ заахан тэрэнһээ саашаа бадараад хүгжөө бэлэй гэжэ, аха. Тэрэ шэнэ, шэнэ тэрэ ехэ олон үүсхэлнүүдые гаргаһан. Аха, тэрэ «Юһэн тухай һүлдэ» гээд, жэшээнь, тэрэ тиимэ конкурс юм хэдэг һэн. Ондо ондоо наһанай зон хуу хабаадаһан. Буряадааршье, ородооршье, буряад хэлэндээ нэгэ тулюуршаг байһан зон ородоор бэшэһэн. Но тиигээд лэ тэрэ зоной тэрэ абьяас гээд лэ, үльһыень гэжэ бадаргаажа шададаг байгаа. Тэрэ «77 домог» гээд ямар һонин конкурс гурба удаа үнгэргөө. Ехэ олон зон хабаадаа. Тиигээд нютаг бүхэнэй домогуудые хүнүүд хуу бэшээ, бэшэжэ асараа, гаргаа, тэрэ хүн уншаа, эрдэмтэд ехэ һонирхоо. Тэрэ иимэ олон домогууд, мэдэгдээгүй домогууд байха юм ха юм гэжэ. Вот тэрэ тиимэ ехэ аша туһатай тиимэл үүсхэлнүүдые гаргажа байдаг. За, һайн даа. Мүнөө бидэнэр забһар абая, нэгэ дуу шагнаад, тиихэдээ мүнөө бидэнэр Дулгар Ринчиновнада хамтадаа хонходохобди, нэгэ забһар дуу шагнаад. Хабар ерээ нугамнай сэсэглээ, хаба шэдиие харуулнал хабарнай. Жэгтэй юумэн болодог хабарта, жэгүүр дали ургадаг зүрхэмнай. Хабар ерээ аялгамнай хэшэглээ, хаба шэдиие харуулнал хабарнай. Хүхюу юумэн болодог хабарта, хүгжэм дуугаар дүүрэдэг зүрхэмнай, зүрхэмнай. Хабар ерээ зол жаргал бэлэглээ, хаба шэдиие харуулнал хабарнай. Һайтай юумэн болодог хабарта, Үглөөнэй мэндэ! Танин мэдэхын шууд уулзалганууд. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, мүнөө бидэ Буряадай арадай ирагуу найрагша Дулгар Ринчиновна Доржиеватай гар утаһаар холбоо барихамнай. Дулгар Ринчиновна Галина Хандуевна Базаржапова-Дашиева нүхэр тухайгаа зугаалжа үгэхэ. Сайн байна уу? Сайн байна. Сайн байна, Дулгар Ринчиновна, та хаана танилсаһан байнабта Галина Хандуевнатай, хэды онһоо энээн? «Буряад үнэн» «Буряад үнэнэй» редакцида, богонёор хэлэхэдэ. Но, хэн, Галина Хандуевна намһаа дүү гээшэ ааб даа. Залуухан басаган ябадаг байгаа. А би тэрэ үедэ Хурамхаанай газетэдэ хүдэлдэг байгааб. Тиигээд эгээл түрүүшын, хэлэнэ хэбта даа, мүнөө залуухан байгаа гэжэ. Тиигээд мүнөө энэ иигээд Буряадай арадай поэт, Буряадай Ород Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, Ород Уласай уран зохёолшодой, сурбалжалагшадай холбооной гэшүүн болоод ябахадаа, таанар эгээл түрүүшын алхамуудһаа Галина Хандуевнае мэдэнэ гээшэт, аха. Тиигээд танай сэгнэлтэ. Юун гэжэ хэлэхэб даа гэжэ, Галина Хандуевна юун хүн гээшэб даа, аргагүй ехэ бэрхэ. Тиигээд, но, хүндэтэ радио шагнагшадаа амаршалая, аха, мүнөөдэр ехэ нэгэ һайн уулзалга болохонь гэжэ һананам. Буряадай арадай поэт Галина Хандуевна Базаржапова-Дашиева, Дашиевагай ойн баярай үдэртэ зорюулжа, өөрын бэшэһэн шүлэгөөр дамжуулга эхилнэм. Можно? Аха. Болоно. Шагнажа байнабди, аха. «Үеһөө үедэ уг золгон» гэжэ иимэ юм байна. Зуун жэлнүүдэй гүн руу шэртэхэ дурамни яахадаа хүрэнэб. Зунгарһан гүб, һайһаа гү, али тэртэ, элинсэг хулинсагайнгаа элшэлэн хараха гэхэдэмни, эртын сагай хэшэгэ аалин сэлэгдэбэ гү. Түб Азиин тооһоор бурьяһан талануудта Түрэтэ хаанай түшэмэлһэн гүб, али богоолынь гү, тогтоомол тонгоотол шулуулжа, үнөө табижа тэмэлдээд, торжо унатараа түрюулдэг энэ шадабаринь һэн гүб, үлмы дээрэ үндыһэн хаартажаар хамаарһан Уйгар хаанай урьхан отхон үринь һэн гүб, үндэр хайрата дурыень эзэн жэбэрдэһэн, уяхан бэетэй үнжэгэн һайхан хатаниинь һэн гүб, дайша, нүүдэлшэ арадай таһартаһан хадаа, дайнда нүхэрөө алдаһан үлбэһэн эхэнэр һэн гүб. Дуулахаяашье, уйдахаяашье ойлгожо ядаад зүдэрһэн, дурна зүг руу наманшалһан, үгдэһэн эмгэй һэн гүб, тайга хүбшын гүн соогуур тэншэлһэн түнгүүс һэн гүб, тэнгэриие соо харбаха, ну, нэгэ иигээд лэ эхилнэл даа, нэгэ һонин шүлэг, аргагүй ехэ бэлигтэй хүн гээшэ ааб даа Галина Хандуевна. Тиигээд би тэрэ богонихоноор хэлэһүүб, уншахадаа, юун, муугаар уншанаб даа. Так, ну, та мэдэнэт, аха, Захааминай аймагай Үлэгшэн тоонтотой гэжэ. Аха. Аха, Буряадай багшанарай дээдын һургуули дүүргээд, 1974 ондо «Буряад үнэн» сониндо хүдэлжэ эхилһэн. Бүри өөрынгөө шүлэгүүдээ редакцида асаржа харуулдаг байһан. Тэрэ үедэ ехэ мэдээжэ болоһон манай, одоо хараха гэхэдэ, хоёр Цырен-Жума Цыреновна, Цырен-Жума Дондоковна гэжэ хоёр юутэй ха юм даа, эхэнэр зохёолшод. Цырен-Жума Цыреновна Дондогойтой ехэ уулзаһан, баярлаһан байна. Залуу басаганай Галинын редакцида ерэжэ, шэнэ шүлэгүүдые, шэнэ олон-олон, ну, юун гэхэ юм даа, темэнүүдые асаржа ерээ ха юм даа. Тиигээд, в общем, Галина тухай хэлэхэ болоо һаа, 2-3 час соо хэлэжэ болохо байна. Тиигээд богонихоноор хэлэхэ гээ һаа, би прямой эфир гэжэ мэдээгүй ха юм би. Тиигээд саашаа, тиигээд өөрынгөө зоригоор ошожо, тиигээд залуу корреспондент болоод, аймагуудаар ото ябаа ха юм. Тиихэдэ хадаа нютаг бүхэндэ мүн ошоод ерэхэ бэшэ, тэндэ ямар байдалтайб, ямар яһанай хүнүүд бэ, ямар түүхэтэйб, уг заншалтайб, юу хэжэ байна, ямар хараа бодолнуудтайб гэжэ тэрэниие хуу хаража мэдэжэ ерэдэг байгаа. Тиигээд хэлэхэ болоо һаа, Галина Хандуевна аргагүй ехэ юумэ мэдэдэг, ойлгодог хүнэй ажабайдал хүн гээшэ ааб даа. «Үбэршэнэй һургуули» гэжэ дуу бэшэһэн дуунуудынь, олон дуунууд байна даа, һайн дуунууд байна. Тиигээд өөрынгөө нютагай хүнүүд тухай ехэ һайнаар хадаа юумэ бэшэдэг. Хадаа бүхэндэ дүтэ байна. А һүүлэй жэлнүүдтэ ехэ өөрынгөө хадаа хэһэн ажал ойлгодог юм гү, өөрөө үгы юм гү, бэеэ хадаа нэгэл юрын хүн шэнгеэр тоолоод, тиигээд ябадаг лэ даа. Олон шагналнуудтай, һаяхан ехэ ажалайнгаа түлөө, бурхан шажанай темэнүүдтэ ехээр хүдэлдэг. Вообще, дэлхэйн олон оронуудаар ябаһан хүн гээшэ ааб даа, 10 гаран оронуудаар ябаһан. Тиигээд Кавказайшье, яхадайшье, Монголойшье хүнүүдээр ото хамта ябаһан байна ха юм даа. Тиимэ даа, Ардан Ангархаевтай үнеэд онходолоо. Тиигээд бэе бэеэ ехэ ойлголсодог. Ардан Ангархаев гээшэмнай мэдээжэ хүн гээшэ ааб даа. Тиигээд уран зохёолшодой холбооной түрүүлэгшээр хүдэлөө олон. Тиихэдэ түрэл буряад литературые, уран зохёолоо хүгжөөхэ гэжэ ехэ оролдоһон, командировкануудта ходо ошодог байгаал даа. Тиихэдэ Монгол оронтой харилсаатай, монгол хэлэ һайнаар мэдэдэг. Тиигээд Бимбин Ринчин гэжэ нэгэ ехэ мэдээжэ манай хүн лэ даа. Ну, үни үгы, энэ Хяагтын аймагай Баян-Нуга гэжэ нютагай, Монголой Улаан-Баатарай хотодо юуниинь, памятник табигдаһан. Тиигээд тэрэ хүн тухай ехэ олон юумэ бэшээ, номуудынь оршуулаа, рассказ юумэнүүдынь буряад хэлэндэ. Тиигээд бидэ буряадууд һүүлэй үедэ өөрынгөө түрэл хэлэн дээрэ ном үхибүүгээр уншадаг болоод, ехэ муу зон болоод байна бэзэ даа. Минии зааханда хүнүүд булялдажа байгаад лэ уншадаг байгаа, би энэ ном уншахамни гэжэ. Тиигээд һүүлэй үедэ тиигээд тиимэ юм үгы. Ямар хэлээ алдажа байдаг юм гү? Али сэдьхэл бодолнай, али сагнай тиимэ сүлөөгөө хүндэ болошоо гээшэ гү даа. Би ехээр ойлгожо ябадагби. Би радиодо удаан хүдэлхэдөө олон баһа аймагуудые мэдэхэ байгааб. Тэндэ зугаалхадаш, үнэхөөр яһала гэмгүй дээдын мэргэжэлтэй хүн байгаад, буряадаар ядууһаар хөөрэлдэдэг байгаал даа. Тиижэ саашадаа болохогүй гэжэ би һанадаг. Тиигээд юун гэжэ хэлэхэ болоо һаа, Галина Хандуевна мүнөө, ну, энэ 70 наһаяа хүрөө хадаа һаяар хүдэлмэридөө би ошохомни гэжэ хэлээ. Баһа һайн танил хадаа хэлээб, ши иигээд эндэ ажалаа ошохо юмши. Тэндэшни «Байгал» журнал гээшэмнай дэлхэй дээрэ гансахан журнал, олон ехэ шагналуудта хүртэһэн, буряадай хараха, уншаха юм, эгээл ехэ тиимэ юм гэжэ, шударга гэжэ хэлээ һаа болохо. Олон-олон темэнүүдтэ хүдэлнэл даа. Тиигээд ажалаа бү орхииш даа, гэртэшни, нүгөөдэшни үхибүүдшни ехэ болоо ха юм даа. Ажалаа тиигээд орхиишье хадаа нэгэ һайн хүниие хадаа түүхэеэ мэдэхэ, хүн зонтой зугаалжа шадаха, үгөө ойлгуулжа шадаха хүн олыш даа. Журналист гээшэшни ерын ажал бэшэ ха юм даа, ши өөрөө мэдэнэш гэжэ хэлээ һэн. Тиигээд мүнөө хүдэлжэ эхилээ. Дахин шэнээр. Шэнээр бэшэ байхаб даа, шэнээр ханяагаад ошохо юм гэжэ хэлэһэн байгаа намда. Тиигээд хүдэлхэ хэрэгтэй гэжэ. Тиигээд мүнөө шэнэ редактор бии болоод байна, яһала һайн редактор, Даша-Доржо Болотов гэжэ. Тиигээд баһал үндэрөөр сэгнэнэл даа энэ. Яаха, эндэ бүхэндэ хэдэн табяад жэлдэ нэгэл газарта хүдэлхэ гээшэмнай ехэ, юун гэхэ юм даа, эрэлхэг зоригтой хүнэй лэ юм даа. Хүнөөр хэрэлдэхэшьегүй, хүндэ ходо юумэ ойлгуулха. Хэды олон залуушуул ерээ гэжэ һананат «Буряад үнэндэ» 50 жэл соо. Тэдэниие бултыень һургалжа, залуушуулаар хүдэлхэ ехэ дуратай. Тиигээд монгол хэлэ һайнаар мэдэдэг. Тиигээд дэлхэйн олон-олон оронуудаар ябаа ха юм даа. Иигээд аймаг бүхэндэ, Алхана, Янжамада, Барханда, бүхы Түнхэндэшье, өөрынгөө нютагай юунүүдтэ хайшаашье тэгшэ хүн лэ даа. Би юун гэжэ магтана бэшэб. Тиигээд манай уншагшад, шагнагшад мэдэхэл байхал даа. За, һайн даа. Мүнөө манда Буряадай арадай ирагуу найрагша Дулгар Ринчиновна Доржиева Галина Хандуевнатай хүдэлһэнөө зугаалжа үгэбэ, һайн даа. Тиигээд танда, Дулгар Ринчиновна, Таанар мүнөө хэлэжэ байна гүбта даа, Галина Хандуевна ехэ олон дуутай гэжэ. Тиигээд Пүрбэ Дамирановай зохёоһон «Наһанай намар» гэжэ һайхан дуугынь бэлэг барихамнай, шагнагты. Аха. Зай, баяртай. Аха, тиимэ, тиимэ, аха. Сом радио гээшэмнай ехэ, Хамба ламамнай ехэл һайн юумэ хэхэ юм даа. Инагтал буряад юумэ, иигээд үргэхэ, диалект юумэ, нютагаа мартахагүй. Тиигээд ехэ энэ радио ойлгодог болоһон даа. За, һайн даа. Намарай шара гуя үнгэ соо, набшадай хүнгэн хиидэн соо, Үглөөнэй мэндэ! Танин мэдэхын шууд уулзалганууд. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, мүнөөдэр бидэ Буряадай арадай поэт, Буряадай болон Ород Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Галина Базаржаповна Дашеевагай зохёохы замтай танилсуулбабди. Манай студиин айлшад Буряад Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Николай Дабаевич Бадмаринчинов, тиихэдэ хэлэ бэшэгэй эрдэмэй кандидат Туяна Владимировна Самбялова ерээд байна. За, тиигээд мүнөө энэ дамжуулгаяа иигээд бидэнэр саг үгтэһэн сагамнай дүүрэжэ байна. Тиигээд мүнөө Туяна Владимировна һайхан Галина Хандуевнагайнгаа шүлэгөөр дүүргэхэ һанаатай һэн. Аха, тиимэ даа. Нэгэ ехэ амаргүй нэгэ зохидхон шүлэгынь уншаял даа. Төөбиим, үһыем гүрэбэ, нюдэнэйм зэртысэ норгоод. Ниигэм ямар гүрэн юм һэм, ниидхэлхэеэ һэдһэндэл гүрэхэ. Шордогорхон нариихан гэзэгэм, шабхададаг һэн нюргыем шадалтайханаар һүргээд, шаб байса һануулан. Дали ургуулха гэзэгэ даамай зохёодог байгаал даа. Үнэхөөрөө, энэ төөбиин гүрэһэн гэзэгэ Доржо-Ханда, Галина үхинэй гээд лэ хуби заяанда дали ургуулха иимэ шэдитэй һүлдэ тэмдэг лэ болоһон байгаал даа. Иигэжэ эхэ эсэгын аша буянгаар энэ ямар сэсэн мэргэн төөбиин һургаалаар гээд бүхы наһаараа иигэжэ, бүхы наһаяа, ажабайдалаа иигэжэ хуу залан шэглүүлжэ ябаһан, буряад уран зохёолой түүхэдэ өөрынгөө гүнзэгы мүр сараа үлөөжэ байһан манай хүндэтэй гэшэ, Буряадай арадай ирагуу найрагша, манай, би ходо үндэр гэшэ гээд хэлэдэгби. Тиихэдэм Галина Хандуевна ехэ үгшөөдэг намайе. Манай үндэр гэшэ Галина Хандуевнада энэ һайхан хабар, энэ һайхан хабар дали дээрээ үшөө дали нэмэжэ, нэрэ дээрээ нэрэ нэмэжэ, соло дээрээ соло нэмэжэ, үшөө олон номуудаа, үшөө олон һайхан бүтээлнүүдээ энэ дэлхэйдэ мүндэлүүлжэ, нара харуулжа, бидэниие баярлуулжа ябахыень би хүсэнэб. Зай, Николай Дабаевич. Буряадайнгаа элитэ уран зохёолшын наһанай иимэ ехэ үйлэ хэрэг, ойн баярые угтуулан хабаадажа байһандаа ехэ баяртай байһанаа үшөө дахин мэдүүлхэ байнаб. Тиигээд 70 хүрөөб гэжэ дабхайнгүйгөөр, ашаархангүйгөөр Галина Хандуевна энэ Долгор Ринчиновна хэлэнэ һэн, ажалаа бөөрхыш даа, үргэлжэлүүлыш даа гэжэ үргэлжэ ябаһан үүргэеэ иигээд лэ саашань үлзы дэмбэрэлтэйгээр үргэлжэлүүлжэ иигээд лэ буряад арадтаа, бүхы уншагшадтаа бүри бүри һонин юумэн зохёолнуудые найруулан бэлэглэжэ иигээд лэ энхэ тайбан, элүүр энхэ, ута наһа, удаан жаргалтай һуухыешни би юрөөхэ байнаб. Болтогой. Болтогой. Мүнөө Галина Хандуевнамнай шагнажа байһан байгаа ёһотой. Тиигээд би баһал өөрынгөө зүгһөө таанартаа баярые хүргэнэб, манай нютагай басагые дэмжэжэ, иигэжэ бүхы мүнөөдэр үглөөнэй мэндэдэ энэ сэдэбээр хүдэлхэдөө, бидэнэр баһа ехэ омогорхолтой байнабди, манай нютагай басаган иимэ нэрэ зэргэтэй, нютагаа нэрлүүлхэ иимэ урдаа хараха эгэшэтэйбди гэжэ. Тиигээд баһа танил хадаа ехэл энэ хүн зон минь танил болодог бэшэ, баһал дээрэһээ хуби заяатай танилсаа гээшэбди, ехэ баяртай байнабди. Тиигээд мүнөө таанартаа, Николай Дабаевич, Туяна Владимировна, би өөрынгөө зүгһөө танда гэртэтнай элүүр энхые, бэедэтнай элүүр энхые, гэр бүлэдэтнай амгалан тайбан. Тиигээд лэ ходол иимэ урагшаа һанаатай, үглөөгүүр бодоод лэ, хэлээ гүб даа мүнөө, Николай Дабаевичмнай гүйгээд шабхуурдаад ерээб гэжэ, юугээ, морёо. Тиигээд лэ ходол иигэжэ урагшаа һанаатай дабшажа байгыт даа гэжэ хүсэхэ байнаб даа. Ерөөл тогтохо болтогой. Тиигээд мүнөө таанартаа Галина Хандуевна Базаржапова-Дашиевагай үгэ дээрэ Баяр Батодоржиевай зохёоһон «Шамайгаа һанаад» гэһэн дуу бэлэг барихамнай, Арюна Батодоржиева дуулана. Тогтоон абагты, баяртай. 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 бэшэнтэй.